bisikleta? Ano ito? O di mo pa aram? Anarin nga ni Maray pa, aramon niya to ngunyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga informasyon, mga istoryang mapapakinabangan bago ang pangudtuhan. Totoo yan! Uya na ang programang Aramon Yato di sa DCGB. Kaiba si Mardela, Aramon Yato. Kabayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Gaya ng aming sinabi, makinig ka. Dito sa inyong bahay, makikaming. Dito sa programa, Mardela, ating kasama. Pakinggan natin si Mardela, samahan natin si Mardela. Sa balita, issue at sa komentaryo, kay Mardela tayo ay panalo. Mga tugang, good morning. Gonna knock on your door, ring on your bell, tap on your window too. Good morning po, Luzon, Visayas, Mindanao. Welcome sa programa Aramon Yato kanyang bukal daw na ninin Monday, Petsa 23 sa bulan mga tugang kan Hunyo 2025. I'm gonna hoot Bispiras mga tugang sa Kamalig, till you say you gonna siring man sa tabako, hit it, asin sa dait. just say sleep, Happy Fiesta na lang po sa mga kababayan po natin. count And syempre, naman sa mga nagantabay sa tuya pong mga broadcast. you up there, Hindi po ang Aramon Yato sa Radyo DCGB 729 kHz ring on sa pitan kan mga radyo. your window. Nahiling mga tugang asin na dadangog sa DCGB Social Media Department, sa DCGB News Online Facebook page, DCGB YouTube channel, asin sa DCGB Live app. Siyempre na nadadangog po sa 729 kHz sa pitang ka mga radyo. At saka nadadangog pa karo kita dyan po sa WGB sa Tabaco. Good morning po sa mga birthday celebrators. Happy birthday, many returns of the day, more life, prosperity, and happiness. Sa mga may anniversary, happy anniversary. Counting sheep, And then syempre sa mga bisita, yan, enjoy the sights, savor the taste, but protect our environment. Anita, Yan lang pong pakiusap natin sa mga, lalo sa mga nagbibirisita sa park, at saka siguro sa mga local government units na wala pang Claygo ordinance. Pasar na yan, mga po na madisiplina ta at mga kababayan nato na nagpapasiriring sa mga public places na gigibunindang pinakamalaking basurahan ang parke. Laro technical, kasabay po nato dyan mga tugang si Chief Ramir Tanay. And siyempre, yaon man tuya pong DCGB Social Media Department IT, mga tugang. Si Jerome Nico Martinez. As tuyang OGT, mga tugang si Casey Tanay from GSPC Nabua. Newsroom niya po dyan, sa mga pag-iriba na Jenny Matthew Balaran, si Ciara May Leron, at saka si Nicole Ann Gloriani. Kalawa, siyempre, Mega Post Patrol sa Panginoon po kasumuyang Field Commander, Chief of Reporters, Jimmy Nasadita sa 3rd District, Cabalbay. Yan man si Pading Jomar Bien sa 1st District from Santo Domingo to Tutiwi. Partner Al, dyan po sa City Hall, as in sa mga barangay sa sur na parte kan Legazpi. Si Angel Mustasa sa Legazpi Port District, as in man mga tugang sa Regional Center Site. Kantang si Karen Ala dyan po sa Kapitolyo Provincial, sa iba pang mga opisina po dyan sa lugar na yan. And then siyempre si Joshua sa Daraga area, pero parang mayroong kunyan si Joshua mayroong nilalakad. Ayan. Kami po kamos pinasalular mga kabayan, minapapinsarong magbang morning. Sana po okay ka mo, ariglado. Wala akong dinaramdam. Kumusta po dyan sa Namanday sa Bakakay?
At saka sa mga resorts towns natin. Diyan po sa First District, good morning. Good morning man siyempre sa Reyes Beach Resort kay Sir Oden Perez. At saka sa inyo pong staff. Good morning po sa inyo. Bueno, mga tugang, dire-diretso na kita sa tuya po ng mga kababayan, ang mga nag-antabay-tabi. Malapit nang matapos yung pong Game 7 ano yan, Pacers versus Oklahoma City Thunders. May 3 minutes 33 seconds na sana pong natatada. Leading ang Thunders with 93, tapos yung Pacers 81. So yun po tabi ang ladawan, mga tugang kang karawat, ngunyan po na pagkaaga. Olok-olok si Jerome Gana. Nasa linya mga tugang si partner Alar Mario sa nagdadong impormasyon. Partneral, bus kamin. Salamat sa partner, bawi man ngunyan ang mga nagarataman in Orig sa magayon na presyohan. Yan ang naaraman ta sa mga negosyante. Nasabi ninda posibleng mantinido pa nahalangkaw na presyo na ni sagkod sa bulan na Hulyo. Imagine partner, nag-aabot na ngunyan sa maximum na 2.40 per kilo ang buhay na orig. Depende man sa klase, ang pinakamaray na klase naman yan. Asin halangkaw limbawa 80 kilos, 70 arugaan. Yan ang presyohan ngunyan kan buhay na orig. Kaya sa karne talagang mahal naman. Nag-abot naman sa 400. Minsan nga nag-4 Gs, 420 naman. Presyohan kan kada kilo. 450 na nga na Hindi mo yan, partner. 450 na partneral. 450 na? Oho. Sabi ano? Kaya dito na naubusan ki Origo, ki karning Origo niya. Dako lang tada. Iyo ta alang kao naman ang gad kasubanggi may kauron kita. Magapat naman talaga ngayon 420. Imagine sa ibang lugar kayo nag 450 na. Iyo, Kaya, no. patindi kung siringgayan. Pero yun na nga na iyan dahil partner ang buhay ko niya na orig. 2.40 na talaga ang presyohan sumaray na klase. Kaya sabihin ko yan, yung mga nagre-range yan ng mga 80 pa itaas. Kasi pagkababa sa 80, mga 70 pababa, medyo barato yan. Iyo. Totoo partner. Kaya ang pinakalugi ngunyan sa mga konsumidor. Di man nagbabarakal lang eh. Kaya nalulugi ngunyan, super tinda. Iyo, tama ka. Kung riparon mo, dakulong ngunyan longganisa. Iyo. Tama. Sa iba nga ng negosyante, kano nga abo na magtinda ko ta, uning mahalo na talaga. Kaya naman kaya ka na konsumidor, kaya sindaman talaga ang logi. Pero ultimamente ang logi, so konsumidor ta, maganda ka ng bawian. Talagang pag buminakal ka, rimati na yan. Konsumo na. Problemado sa mga may kantin. Iyo, kung paano na ang kapidaso. Pero anyway, sa ibong kan mga problemang iyan, ang pinakamaugbangon yan na panahon, iyo sa mga nag-arataman in Orig. Talagang mahal ang presyohan. Ang problema ngunyan, kulang na daw ang supply. Kulang ang supply, kaya sisiribot ki aranap sa mga negosyante. Kundi yun na nga na iyan, kung minsan na yung minadas-das dahil nga na sa alangkaw ng presyo. Bata ngunyan, ang bahog kan Orig, dahil man nagbababa. Iyo man garay ang presyohan, iyo man ko tayo ni Andy Gamaawot kan mga nagarataman na sana magbaba man tangani na okay lang ko ta magbaba man ang presyo. Pero yan nga na yan, at least kunya na panahon, ang pinakamaugbangon yan, iyo ang nagarataman ni Norig dahil alangkaw ang presyo kan buhay na Orig pati na ang karne. Yan, partner, ang informasyon pag ready sa luwas sa Southern Bankan Legazpi, Alar Mario, DCGB. Thank you very much, Partner Al. Running score, 98-86. Over in OPC. Remaining 1 minute and 41 seconds. Yan po tabi. Yan ang mga pasilip
Diyan po sa talagang matindang depensa ni 98-86. Yan po ang running score sa fourth quarter, mga tugang, sa natatala na 1 minute and 41 seconds. In the Bagda, pa man? Jerome? Brian na kamaw! So, mga, yan, mga daog, nagkarasaran naman, nagkarasaran naman. Matindi, ining thunder, mga aki pa ini. Diba? Mga mapusok, mga talaga agresibo. Uning man ang mga Pacers, medyo may mga, kunyana may mga saka na. May kapira mo naman na medyo agi-agi pa. Pero yun na po yan tabi ang dalagan. Sa NBA, ngunyan po na pagkaga. Pigalata mga tuga ang final announcement ng mga oil companies. Manang duman sa, sa magiging aumento sa aga kan produktong petrolyo. Kasi bagong aga, nilosa po sa bareta na magre-range nin 5 pesos to mga 5.30. Ito po na itong presyo kan diesel base duman sa nakalihis na trading. Pero dahil sa may pambubomba kaso Sabado, Domingo, baka magkagwa po mga tugang nin dagdag pa. Ang sabi kan mga nagmamasid mga tugang sa merkado. So yan po na escalation kan tension mga tugang sa Israel asin po sa Iran na nagbuntog na mga tugang so Estados Unidos and nagkakaigwanin regional tension. May pigoplano na nasaraduhan kan Iran so Strait of Hormuz, itong pig-agihan na kadagatan para iluwas ang mga oil na hali po sa Iran. Kasi bago nahiling ko ang naging statement ni Congressman Joey Salceda, di ba? Sa pong ekonomista na nagsabi na ini na ngaya ang ini na ngaya ang resulta kan pagigitang dependent sa imports kang oil. Ayan. Natural, mga tugang, kung may mga may mga nakakapiktar na mga puwersa para sabi nga nga umitaas yan, talagang di kitang magin ni buta receiving and di kita. Kung ano ang dikta kang world market, base sa mga aspeto na nakakakontribute kayang kung paano umitaas, yan po sa tuyang sasaparon. Yan sa konsumidor, papasahan man. So yun na po yan tabi. Kaya sa mga kababayan to, magkarga na kamo. Habang tighalata ang final na announcement kayang kumpira talaga. Because nag-range ng 3 pesos to 350 to 480 yung gasoline. Pero mamaya magiging lang po yan. Magiging final yan. Kumpira talaga. Pagkatapos yung diesel, mga 5 hanggang 5.30. Tapos yung gasolina, kerosene, yan mga hanggang 480 man. Diba? So yun po ang mga pighalat. Ano mag-epekto kaya? Natural, mga tugang. Pag naglangkaw yan, may chain reaction yan. Particular sa pagkaon. Nababanggit duman mga tugang sa pagtiripon na kayo sa payag ni Congressman Joey na ang increase down ng mga $10 sa sa presyo kang petrolyo magti-trigger ng inflation mga tugang. Siyempre natural tatamaan ka ng mga pagkaunta. Di ba? So yan po tabi ang mga sitwasyones kaya padagos ang pangapudan ka mga lider sa kinabang pati na si Pope Leo the 14th mga to nang apuda na para po sa diplomatic kung solusyon kaya po mga tugang na conflict between Israel and Iran na dapat paggamitan pa ng puwersa. So yun pighalata kung ano mga mangyayari man duman sa mga kasurog kang Iran. Taang naging reaksyon kang Iran duman sa pambumomba is pinarulugtukan man kimisail mga tugang so Israel. Di ba? Pagkatapos,
nagahalat kung anong magiging gigibuhon mga tugang kang ibang mga nakapalibot duman. So Houthis nagsabi na pwede na bumbahon da sa mga nag-araging barko. Ang sabi nga ni patakot sa nangaya, may dakula ng epekto ngayon sa supply kang petrolyo. Although pigsasabi kang Department of Energy na dito man sa dampig ko mga tugang kang Pilipinas, hali po duman sa Iran. Pero maski pa paano mga tugang may epekto yan mo, may epekto na, di ba? O nadarana ka mga tugang ka merkado, nagbabakal kita duman sa abroad. Nagbabakal kita sa mga imported na oil ang sa itong pigagamit. So, pagiging dependent, mga tugang, iyon ang inang premyo, di ba? Kaya siguro yan na naman, magkakaigo naman ng mga pag-gigibo ng mga lakdang na sana magkaigo kita ng sadiri, mga tugang na supply. Di ba? Ano doon nangyari sa Malampaya di? Iyo po yan tabi, mga kababayan, ang mga updates, tapigalat na lang itong final na ano yan, abiso ka mga oil companies tangani na makapreparar ka mo. Pero sigurado na po yan tabi. Ngunyan po sana kung ano tanganing baka magbiglang mawala ang gasolina, biglang mawala ang crudo at yan na hapon, asin magrelinyang ka mo dyan ng halaba. Aba, ngunyan po sana magkararga na ka. Sigurado man sana po na malangkaw ang presyo ng petrol. And this is big time oil price hike for 2 consecutive weeks na, no? Kanag-agi nasa 180 baga, 180. O yan po, tabi, mas nakula. And expectedly, sabi ninda, mas malaki pa sa mga susunod na aldaw mga tugang. Depende na yan kapag nagkaigwa na po nin ano yan, dahil nagkaigwa nin pagkakasundo, mga tugang, itong mga involved, itong mga nasyones. Sabi nga ni nakabantay ang gabos. So, United Nations, si Chairman Guterres nangapuda na mga tugang sa mga kababayan o kaya sa mga member nations na mag-escalate o maging kalmado sa dyan po sa sitwasyon. Yo. And magsunod tabi sa charter ninda para sa katuninungan kang bilog na kinaban. Final score 103-91. Champion mga tugang sa OKC. Ayos na Jerome. Champion. Ay, pangyari no. Si ano yan? Pangyari, may bayad pala yan na ano mo may donasyon pala yan. Sa imong pinagkakuha na linya. Ayan o. Ngayon, nag-arabrasa na tabi. So, blue buda so yellow. Nag-arabrasa na. Yung yellow yung Pacers. Yung blue yung OKC. Tama? Ano? Yun na po tabi. Tapos na. Ang champion sa 2025 NBA, iyon po ang Oklahoma City Thunders. Ayan po tabi, ang pahayag mga tugang. First title, kan OKC. Ayan po tabi, ang satuya po na update, manangod po dyan sa basketball, NBA na pigabangan, kan mga kababayan ta. Matindi sa mga labanan. Arabang ta naman sa PBA naman. Sa PBA naman, maglalaban sa semifinals ang Barangay Ginebra versus San Miguel Beermen. Yung sister company maglalaban. Okay, duman sa mga basketball aficionados, tapos na po tabi ang sa pag-aabang. Kaya yun na po yan, 103.91 para po duman sa mga naghahalat ka mga updates po kaya ng mga manungod po sa Karawat. Alright. Okay. Idamay ta na si Alex Iyala. Mga tugang ang Pinay tennis star, 20-year-old. Ayan. Papasok na siya sa Wimbledon. Diba? Naganda na siya. At yung tune-up games niya, mga tugang marirahay ang mga naging accomplishment niya. May mga pigpapabagsak siyang masalangkaw ang ranggo sa iya. Kumbaga ang rate, ang itong sa indang ranking, masalangkaw, may mga pigpapabagsak sa pipatumba niya, nadadaog niya. So, talagang, porsigido man aki. Kaya, ipangadita, mga tugang na magpadagos, sa indang sa indang pagkuha, kaya po na mga halalangkaw na onra, mga tugang, tagabot po dyan sa sa
sa tennis, no? Naaki pa, mga tugang napalaban na tulos ng tuda-tuda, di ba? Okay, daman po sa mga kababayan ta, mga tugang, happy anniversary pala, 127th anniversary sa Kang DepEd, sa pagkakatatag ninda, mga tugang, ang tema ninda is Empowered Workforce, Transformed Education, Strengthening Service for Brighter Future. Yan po tabi ang tema ngunyan kang sa anibersaryo Department of Education na pig-celebrate, and may misa yata kasubago naman po sa Sainda. Okay, so mga tugang, naman po sa mga kababayan ta, magbabalik po kami sa iba pa nato mga impormasyon, sa mga istorya, makalis lamang po kayo. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagnegosyo. Magdadara ng kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon ng mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnigbid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento di negosyo na may marhaing na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Maradangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Webes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan ganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong para omang benepisyaryo. Magkiribahan kita alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin baretang agraryo. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major
major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office Number 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Webes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan, anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Oras sa Pilipinas, 1 minuto pasado alas 11. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Pinatanida ni Vice President Sara Duterte ang mga babayeng lawyer kan sa iyang amang si dating Presidente Rodrigo Duterte na dai magpadara sa mga pambobola ni PRRD. Sigun kay VP Sara, magayon ang mga abogado kan sa iyang ama asin tibaad ilusyonan kan dating Presidente. Ipaghiras kang Vice Presidente sa pakikipag-uron sa Filipino community sa Australia. Istorya ni VP Sara na magayon ang mga lawyers ni Digong, ang saro Singaporean Spanish, matang ang saro Dutch, asin uruan daw na nagbisita ang mga ini sa detention para sa Lawyers Conference. Yan ang pangalas 11 bareta hali sa Newsbase. Ako po si Jenny Balyaran, Marinaaga. Ang mga baretang ini hatod sa indo kad mga binasunod. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutein na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liver Aid. May Silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardula. Kumusta na? Ayos pa ba ang buhay natin? Kaya pa ba? Eh kung hindi, paano na? Ewan mo ba? Yan, push me on bro. Pray until something happens. Nakatulong second part na riba ng natin sa programa. Aram mo niya to. Hello kay AJ na Piring or Bigo.
Ay na pagkotong nga Papa Mar. Watching live from Batbat, Ginubatan Albay. Pero man kay Soriano Bert, maray na nga Papa Mar. Sel Condino, kumusta kay Ador Condino ng TV? Ana Peña Campo, morning po. Pero may kami nagdadangog digdi. Labnig Malinaw, salamat po. Pero man si Sir King Rinaldo, good morning partner. Yan po listening from Bunker Hill, Labang Giroan. Si Sir Jeff Santos, yan po sa Queensland, Australia. Si Ringman, mga tugang. Si Sir Arvin Balahor, dyan sa Dubai, 43016. At saka si 43002. Si Sir Banjo Barrios, dyan po mga tugang sa Alaska. Hello kay Sir Francis na buhali sa mayang presidente, mga tugang kang kabalik at Cibicom 430 sa Rumbangi Base chapter. Good morning tabi sa labas po ng mga kabalik at Cibicom 1001 partners natin. Good morning po sa inyo sa inman kamo sa mundo. 4027 sharing good morning mga kababayan. Alright, bueno, mga tagapagantabay nga to, matinding yan ang mga pahayag, mga tugang ni PNP Chief. Ano yan? Tore, ano? Talagang pipagpanindugan niya ini po na 5-minute na response time, mga tugang ka mga kapulisan. So sabi niya kasubago sa flag raising ceremony sa Camp Crame, ngaya i-advertise nindo sa mga kababayan ta ang 911. Yan, sabi, ang bago ngayang mantra kan PNP, iyo ngaya ini, huwag nyo na kaming hanapin sa mga presinto sapagkat kami ay nasa inyong mga telepono. Dial 911, darating kami sa loob ng 5 minuto. Diba? Yan po tabi. Ang mga, ano yan, mga pigbubusol. Tanga ni ngayang ma-feel kan mga kababayan niya to na talagang naon ang mga kababayan ta na police to serve and protect. Para maging matrangkilo ang sa tuyapong komunidad asin makaresponde tulos. Pero ini, mga tugang na mga anong ini sa mga nasa mga sorosentro sa naman ini. Exceptions man ito mga nasaray, mga bulod na. Pero imposible man makadalaga duman in 5 minutes. So, mga nasa urban areas and suburban, yung pwedeng maging applicable po ini mga pahayag na ini, mga tugang ni General Torre. Tayo ni ngayon, nagibo na niya, mga tugang before, kan siya na sa CIDG, buda siya na sa naging pagyaging NCRPO, tapos duman sa Quezon City, QCPD, nagibo ninda, kaya dinara niya ng mga tugang nationwide, kan sa ma-appoint bilang bago na PNP Chief. Tangani ngayon na mas ma-feel ka mga kababayan nga to na ang pulis talagang kasurog, na pag ginanga na hinagad mo ang tabang, iyaw na. So maski na ka na magdyan sa presinto dahil 911 ka sana. Ang sabi nga ni Jimmy na testing mo na ngayon, talagang may uminapod ngayon sa 911, automatic ngayon na nag-responde ngayon sa kunyan, sa mga kapulisan. O yun ay sa pinahiwas ninda na 911, di ba? Para po naman sa mga kababayan ta. Sana magtarayong po yan, tangani po na maging matrangkilo kita sa tuyapong palibot, maging maliwanag, asin may madali na maranihan mga tugang na kapulisan. And then ang sunod kayan na pag-utob daw dyan, magdadagdag ng mga patrol cars, tangani na mas madaling makaresponde. Tapang may bihikulo yung madali. Ayan po tabi ang mga pigapahayag mo niyan kan mga kambagong pamayo, mga tugang kang PNP. Talaga pong may mga pigtarangkas na ngani, mga tugang na mga hepe
kang pulisya dahil nag-fail duman mga tugang sa pagresponde sa ano yan, pagresponde sa apod mga tugang sa loob ng 5 minutos. Dati nga 3 minutes lang ngayon pero ginibundang 5 minutos. Tangani ngayon, pag na-perfect na sa 5 minutes, gibuntang naman 3 minutes. Di ba? Ayaw matabi. Nganing mahali ito bagang notion kang iba. Nagaroon niya sa sini na minabot niya ang pulis pagtapos na. Masamo-samo na sana ka mga tumbak. This time, iba na ang dalagan. Kaya nga ni pipag physical fitness ang mga kapulisan na dapat dahil magsubra o magbawas sa body mass index ninda din 5 kilos tangani na makaresponde pag medyo ano yan fit ang lawas makadalagan as in day magtangus-tangus mga tugang na pwedeng ikadismayo. Di ba? O yan po tabi mga kabarangay tan sa tuya po ng mga updates po yan. Bueno, tugahan ko ng mga istorya alin po dyan sa luwas para po sa mga kababayan nato. Nasa linya mga pag-iripata. This time si Angel Mustasa sa mga dagdagan itong mga istorya. Pero dahil pa nagsisingkin sulinukay. Angel, good morning. Please come in. Eh pa Sir Mar, nakaisip magkaon po sa magabat pa sa tulak. sabi ko na daw. Sabi ko na. Sabi ko sa'yo, pag kuminang kagayan, hanggang alas 2 ang laban. Titipid lugod Sir Mar. Titipid. Okay, kaya lang, siyempre kung may araw ka kay Chief Jing na pigsusunod na oras pagkaon, dahil kakampi di. Opo. Mababa ko so routine kang lawas mo. Pero sa imo, tama man na medyo magkaong-kaong kang mga medyo relate na tayo mabawas-bawasan ng lamangan. Irab. Aning gawi ka, dahil ka niyo parang darang at sara. Okay. Kumusta? Anyway, Sir Mark, maray na udto na po, maray na pat kaudto sa tuyang mga paraan tabay, itanom asin da ipagsayangon. Inian pagdarumdom ni Legazpi City Agriculture Office Head, Ma'am Sheila Nas, sa mga naghaharagad sa indanin vegetable seedlings dahilan sa dakulan mga pagkakataon da Sir Mark na may mga nag-aaragad sa indanin pananom nin man iba-ibang mga gulayon. Alagad pag-abot kan validation atin checking, wala man lamang da Sir Mark kinagtubo. Iyo ano yan? Seeds? Seedlings? Apo. Seeds o seedlings? Seeds po. Dapat siguro kayan kunya na ninda. Seedlings na. Para sure ball. Taaro mo minsan ng iba. Pag dahil ninda nakukuha ang patama, dahil nakakapabuhay. Dapat siguro ang itao so buhay na ready for transplant na. Ini Sir Mar an payag asin mensahe man ni Ma'am Sheila Nas dahilan ta apwera duman sa mga banhinin paroy na padagos sila pigdidistribute ngunyan nagkatao man sindanin vegetable seeds asin vegetable growers para sa mga likas pa inyong interesadong magkaigwan in backyard asin container gardening. Sigun kay Nas, bukas ang sa indang opisina para sa magustong maghagad ng vegetable seedlings asin kay puwan sa makipag-coordinar asin magbisita sa indang opisina. Apela sa mga seeds sa tatao man sindanin mga abono kung may available asin nakantabay ang sa indang opisina sa pagpatalubo kay ni bilang pagsunod man sorda ni Alcalde Alfredo Garbian Jr. na padagos sa suportaran ang lokal na paraoma sa syudad para maibitaran ang poverty asin masiguro man ang food security. Nanguguntas po Sir Mar ang kabtangkan payag ni Ma'am Sheila na. May mga technicians kita assign sa kada barangays, may mga president kita, may mga barangays kita mga naundan sa kada barangay. Mag-visit lang sa office o magpatugod, basta ang agad mo lang po, ang gabos na tinatao kang opisina, kang gobyerno, itanong. Daipag sayangon. Kasi po, may mga monitoring din kami na ihiling pa na sige karagad seeds, sige karagad po na may mga spot checking kami, may man pong tinatanong. Sayang po yan. Kaya, nagbaldo po kami kaya tinataon nila po, seedlings na. Halimbawa, kung pinantay panan mo, o matataon, schedule mo. Kasi halimbawa po,
kung gusto mo sa race na talong sa ulit, mag-schedule ka. Itataon mo po iyan, kung iba ka naman na parola. Kasayang po kayo. Gastos. Yan, Sir Mar, pahayag man ni Ma'am Sheila Nas manungod man sa nagkatawsin danin mga available na vegetable seeds. Yun nga lang, ang pangapudan po ninda, itanom asin day pagsayangon dahilan ta sayang mamananggad kan na pundo na pigagastos dan kan gobyerno. Iyan, tama man, tama. Okay. So yan po, Sir Mar, sa mga resultang informasyon halikaluwas with Kuya Boy in Guamustahan sa RDC Shooting. Thank you very much, Angel. And boy, yan po mga dugang natong informasyon. Ay koneksyon kaya na tugon mga tugang sa tuyang City Agriculturist Ma'am Sheila Nas. O, na sa mga nag-aragal niya, itanong man. Itanong ngayon, sa araga, dahil man yung pag-bisite, dahil man yung nailing. Di ba? O, yan po tabi. At kay Puwanta na yan. Kang Sabado baga, narumduman po nindo, na-interview ni Father Momoy sa programa mi sa Boses kang Kapalibutan. Ini po na ano yan, tagsadirikan Joros Farm. Imagine ang istorya po nindang dua. Arayon sa sa indang pigigibungon yan. Because ang saro, si Engineer Joe, obligasyon is an engineer. Yeah. Tapos si ano yan, si Ma'am Rosie, si Ma'am Rosini, si Ma'am Rose is in ours. Yeah. In 2009 garo ito, nagpunsinda na kunyan, asikasun sudaga ninda na sobra sarong hektarya. Siyempre, si Sergio, hali man sa pamilya ning mga parauma, mga tugang, di sineso nagpursigi. Hanggang sa mag-eskwela sinda, mag-adal sinda, mag-training sinda sa Agriculture Training Institute, mga tugang. O di paluhay-luhay, mga tugang naging learning site for agriculture sinda, accredited kang ATI. And then after some time, in 2017, na-credit naman mga tugang kang TESDA bilang Learning School for Agriculture. So nag-i-eskwela na dyan sa inda, NC2, sa organic farming. Yung gigununan mo dahil dyan, mga tugang, trabaho sila, pamilya. Sarang pamilya. Inabot ko so ano yun ako, kada membro kang pamilya may kanya-kanyang specialization. Igwa nga then diversify din sa indang lugar. Igwa ning mga tanom na mga herbs, igwa ning mga gulayon, igwa po ning mga ataman na manok, igwa ning ataman mga tugang na mga urig, yung black pigs, di ba? Asin marami pang iba. And then, yan na po, nag-i-eskwela naman sa mga and saro sa naging dalan para magisindang outstanding farm family, national grand winner bilang Gawad Saka Awardee. Mga tugang, ito na so mga nakaukod sa inda, nagkaigwa naman mga tuning sa diring mga farm. So, kung baga nagdakula sa pamilya, di ba? So, yun na yan ngunyan ang mga mangyayari na so mga saradit, pwedeng magipag-consolidate, di ba? Kan mga produkto, mga produce tangani na mai-market, mga tugang kan mga bistado na arog kan Joros Farm, and then may partnership na, mga tugang nagigibuon sina Father Momoy duman sa Laudato Si Farm. Asin iba pa, tangani po na sa mga products ninda, mag-igwaning yan, parang pag-reeling niya, datangani na mai-offer po yan doon sa mga naghaharanap mo yan. Kadakol na yan mga high demand na, mga organic. May mga, kunya na kaya, igwa na po nin mga kababayan kita na, sabi nga ni, namulat na, aware na, ka mga dapat nakaraunon, mga tugang. Tapang nagpapara-rely kita duman sa ready to eat, yung instant ngayon wala nang luto, rimati man kita. Igwa man kitang supas kayo mga tugang pagabot ka ng oras, problemado kita dyan po sa satuya po ng mga lawas, sa satuyang salud. So yan ang mga medyo talagang kunyan dapat na asikasuhon pa mga tugang sa tuya pong palibot. So yun po, ang saro sa inda
na dapat nga adalan mo, di ba? Hindi yung nahiling mo sa kapitbahay na nagtanom, matanom ka man, di mo man aram. Di ba? Yan, magtanom. Sabi ko nga ka mga init, mag-apot po kita dyan sa agriculture office nearest in your area. In the case of city, sa city agriculture office. In the case of municipality, sa municipal agriculture office. Tanganing magiyakan ka mo. Tama ito na pangapudan ni Ma'am Sheila na kung maghagad, itanom. Ay, mahiling ang produkto. Maghapot. O paano ang pag-germinate ka yan? O kaya, sabi ko nga, ang pinakamainam niyan na mga arugkaan, distribution, minsan pa, may mga titao man ng gobyerno na expired. So, mga nasa lata baga? Yun sa mga expired na eh. So, ang pinaka-practice, arugkan pigigibo, mga tugang niya po sa apaw, as in sa iba na mga learning site for agriculture, ang sa indang seedlings na, yung tubo na ready na para i-transplant, tangani na pag-abot kang oras na naipreparar na, so sa iyang daga na tatanuman, may plot na, di ba? May beds na, di ba? Matanom na sana siya. Di ba? Ready na. Bago itong sungay mapatubo ka pa, kung dahil mo makuha ang patama man talaga, hindi ka matubuan. Di ba? Sigusin na mga paagi ka yan, ng mga agriculturist kung paano, para sigurado 100% na maturubo yan. And then pag turubo ka yan, may number of days man na dapat mo na may transplant na siya. Para sigurado na pag-abot ka mga aldaw, makapag-produce ng bunga, and yan, maging parte na yan sa tuyang mga ibubugtak sa hapag, sa lamesa. From farm to table. Di ba? From farm to plate, ng mga lugay na mga sistema. And then, di aram ta kung ano pong pagkakaon ta. Kadakol ng mga bagay-bagay. And yun na nga ni, dahil pagsayangon, yan po ng mga ati na napoprodusir sa households, di ba? Yung mga hinugas sa sira, suhasang, kasi di ba pa, pwede palang gibuon po yan mga tugang number 1 na abono. Amino acid para yan eh, di ba? Marerahiyan, napatama. Pagkatapos, mga tugang sa mga mga inubak, sa mga pinutulan, mga gulayon ta, yan, pwede po yan nagibuhon, mga tugang i-compost yan, pwede gibuhon mga tugang na fertilizer na magagamit sa tuya pong pagtanim ng organiko. Walang halong mga kemikal, kundi mga natural sa lamang. Di ba? And then, mabubuwasan pa yung mga basura, nabi ko parang auto sa gobyerno. Di ba? Magbalik kita sa basic, di ba? Iguama sa kitang lugar mga tugang dyan sa tuyang lugar, sa mga barabaryo, sa mga nata doon sa likudan, magkalot kita. And then start yan pong pag-practice mga tugang ng composting. Kang mga nabubulok na mga bagay, magagamit po yan bilang mga fertilizer pagdating ng araw. Di ba? Ikaw nga di ka na itong lasagna style ngaya. Nanganing madali. May daga, tapos ikakaag na sa mga manabubulok, tatambo ng kidaga naman. Sige sa ng patong hanggang sa for some time, pwede mo na magamit, kaluton mo naman. Tapos sirnin mo na, sakuhon mo na sa mga itong nalapa na magamit mo sa pananom. O mga simpleng mga practices na sabi nga ni mga tugang, nagiging nagiging sentro na kan ibang mga kababayan na nagmakulog sen ng lawas, budakan sen ng pamilya. Food security, mga tugang, sa pagikan urban gardening. So, sabi baga, maski daay ka ngayon ng daay ka ning dakulang lugar o solar na pwedeng pagtanuman, marami na pong paraan ngunyan. May container gardening, may vertical gardening, di ba? Mayroon pang tinatawag tayo na sack farming, sa pagining sako, di ba? Uminaling nga niya ako. So raot na baga na laagan ki ki mga itong labahan narapak na dahil na pilimbit-biton, di dahil na gamit, ginilid na, inailing kan saro, binugta kang kidaga, pakabugta kang kidaga, sinuksukan ki mga kangkong, aba nangon yan, marambong na. May kangkong nang nakatanong duman, imbis na itapok baga, na repurpose, di ba?
instead na itapok-tapo yan, itautan sa gobyerno, di ko bayad ang mga gobyerno ang pagtapok ano man sa ilang mga pigtatapukan kan mga basura. So siguro yan, praktisun ta na yan mga tugang na mga pagtatanom kasi yan pong mga pagkain. Sa pagtanom walang gutom. Di ba? Ayan, marami tayong mga pwedeng gibuhon. Manangod po dyan sa mga sistemang yan. Ang gaypuan sa naman, dapat adalan nindo. At difficile maglaog mga tugang sa sarong bagay na dahil manindo aram. So, yaon po kaya may mga pinag-accredit ng mga learning set for agriculture, tangani na sindan maging katuwang nindo. Pag abot kang oras na kaipuhan magagamit, mapapractice na. Ayan. Kung gustong mahiwas, halimbawa may lisensya, ngayon NC2 sa organic agriculture, punta kayo doon sa Joros Farm sa Ligao. May 4 na courses po doon na pagluwas mo, talagang ready ka na. Mga tugang to rumble. ready ka nang harapin ang mundo ng agrikultura sa pagi kang organikong pagtatanim. Di ba? Magpasyara lang po kamo dyan sa Joros Farm. And then, live out po yan na mga trainings po dyan. Live out. Pero pag luwas nyo dyan, pag nag-graduate ka mo dyan, talagang garantisado mga tugang na kamo may makaukod na. Kaya ako dyan, sumaran dyan sa Don Bosco, di ba? Maraming mga lugar. At saka, puntahan nyo mga learners of agriculture sa dong area, tatuturuan ka mo kayan kung anong mga dapat nagribuhon. At least magiyahan. Di ba? Magpon sa soil preparation, sa pag-germinate kang mga buto, sabay sa pag-transplant, pati na ang pag-ataman kayan mga tugang sa katahawan hanggang sa umani. Yan, marami yung mga bagay. Tapos may mga sistema, mga teknik pa yan na pinaghalo ang iba-ibang mga klase po ng pananom kaya hindi masayang sudaga. Di ba? Igwa nga niya kong barkada na igo siya ning ito ngayang pangmadalian, yung fast cash crop. Kaya yung madali nga maging kwarta. So mga madali sa nangyari, halimbawa nga yarog kang pitsay, 25 days may harvest ka na. Di ba? Pagkatapos nga igwa makikita pang middle sana. Kaya mga talong, mga anta, kasi di ba pa. Tapos may pang matagalan, yung unang ngayang kunyan, pandigma, lada. Yung naman. Hello kay Sir Francis Balin. Godspeed Rider. Di ba? Ang ang rider na agrikulto na taga magsasaka, di ba? Si Francis Godspeed Rider Balin, diyan po sa Kalayukay. And then siyempre si Mark J. Sanchez, diyan po sa SG Farm, di ba? Iwan yung mga kahobinisan po ini na involved mo niyan sa farming. Mag-iba-iba lang na mga aspeto. Ayan, duman sa mga kababayan mga kahobinisan, ayan po tabi, kayo ang pag-asa ng bayan. Try to sabi nga ni reprogram. Di yung mga sa tuyang mga pinagkakaabalahan. And I think parang sa mga sanggunang kabataan, di ba? Mayroon kayong certain portion ng pondo na pwedeng magamit diyan. Ay di utilize natin, and then maging modelo kayo diyan sa indong mga area para sabi nga ni manginot sa pagpropagar kan organikong pagtanom mga tugang para sa healthy na Pilipinas. Di ba? Kaya sa mga kabarangay di pa huli ang lahat. So mga ma-retire, ngayon po sana magbalo-balo na magtanong-tanong kung bago itong pag-retire saka kita mapuon. Di ba? Kunyan. So ngayon po sana purupunan na nindo yan. Tangani na makwatang patamang tama. Di ba? Talagang kunyan. Sabi nga ni kaning mga kaibahan sa mga agrikultura, sana ngaya mas dumakul pa sa tuya ng mga maging kaibanan ngaya. Digdi sa tuya na kunyan. Mga advokasya, tanganing pagabot kang aldaw, maging okay na ang gabos. Yan. Ay, salamat to.
Marayman, tanda minabot 5. Ha? O, ito na, ano, may ano na. May abiso na. Irugarabo talagang 5. Ha? Kaya talagang mga tugang sa indang mga pinakang kunyan. Pinaka pinaka latest mga tugang sa tuya po na ano yan. Oil price na pigahalat ka mga kadaklan na mga motorista na maski sa mga farmista, mga tugang nagkukunyan na nagreklamo na. Dagdag naman ngayon na paasanon ka mga kababayan niya to, mga tugang, dahil sabi kaya ni gabos nang nagagaramit baga ning ano yan, petrolyo, produktong petrolyo, di ba? May diesel, may di gasolina, tangani na mas makaskasan sa indang pagtatanom, pagprodusir ng pagkaon. Kundi yun na po yan, mga tugang, ang sabi baga, dahil nakasalalay lang kita, nakalaom kita sa imported. So, kung anong mangyari, mga tugang, dyan po sa mga bubusol ninda na mga mga presyo, yan man po sa paron tabi. Ha? Kaya, kunyang kita, arantabay sana. Di ba? Arantabay sana. So, kung gusto makatipid, kung may sarili kang auto o kaya vehikulo na ikama sa ng lunad, ay maglunad na sana sa transport, sa public transport, makatipid-tipid lamang. Tanganing maging ariglado. Si Kuya Bob Cantano, good morning aya, Mar. Init buda oran. Ang pait ngunyan, bata pista sa aga. Di maluluto o sulitson. Ay, pista wala sa tabako, ano? Pista na sa tabako. Hello kay Kuya Bob. Diyan po sa San Lorenzo. Good morning tabi sa imo, Kuya Bob. Ayan po ang sa tong mga amigo na palagos pong nag-aantabay sa mga pangyayari sa tuya pong kapalibutan. Ayan, mga kapatid. Diban po sa mga kababayan po niya to, magkaigwanin pag-aram kan mga dapat na aksyonan sa mga lugar, araw kan basura, asin po kan mga tamang mga pagkaon, tangani po na maging malusog tayo lahat, sabi ni 437. Alright, mga kabarangay, standby lamang po, magbabalik po kami. Oras niya to, mga tugang 11:30 ng pagkaga. An oras hatod sa Indokang Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Pratsiambao po, nag-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Radvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Radvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8
8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Ravvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpo City, near Aleco. Ravvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Ravvax Tabaco, beside Siga Hospital. Ravvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Ravvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Ravvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Ravvax Pilar, Ravvax Castilla, Ravvax Pioduran, and Ravvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Ravvax. Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardela. Ayan, mga tugang, balik po kita sa programa. Yan, medyo talagang mainit-init ang mga pangyayari na. May patakot na mga tugang ang Iran sa mga US bases. Kaya sa mga Pilipino duman mga tugang sa Estados Unidos, pigpa tanida na ni Ambassador Romualdez, si US Ambassador Jose Manuel Romualdez, na kamo ngayang mga Pilipino maging alerto, matapos mga tugang kang US airstrike versus Iran. Yan ang sabi, so mga Amerikano ngayon, so otoridad, so gobyerno kan Amerika, pinag-alerto na ang sa mga citizens, so yung mga namamanuaan, matapos mga tugang na ipahayag kan ni President Donald Trump na binumba na ngayon kang Iran akan US forces. So tulo na may nuclear sites sa Iran sa tao mga tugang kan ongoing conflict sa Medio Oriente. Okay, so ang sabi kan Embador nang nasambit yung lockdown was very serious, and it was the first time that the US used this special bomb against another country. Yan po tabi. So kaya as always we tell our kababayans to be on alert. Ihagid may sa inyo na magsunod kung ano man ang pigpapahayag kan local officials, ano man klaseng alerto, notisya na ipaluwas mga tugang sa komunidad, asin maging mapagmatsyag, marikmat sa ano man ang mga sitwasyones na pwedeng magbutwa sa tao mga tugang kan pangyayari sa Middle East ngunyan. Okay, so yan po tabi ang mga development ngunyan, mga tugang sa tuyapong kunyan, pigbabantayan na mga pangyayari sa tuyapong kinaban. Kunyan talaga, matindi talaga ang mga pangyayari po ngunyan ng mga panahon. Kaya po magpasiguro sana, and sana ito po na mga mga kababayan tang man sa abroad maging ligtas. Kansaro, kaulay ko su kababayan ko, mga tugang, makatakot ngaya. Pero minsan na kami ngayon nga duman sa kunyan. Basta nga nagsirino na, daralaganan nga kami pasiring duman sa sa Muya na sa bomb shelter. Maringan may bomb shelter. Igo nga binumba duman na ospital. Maringan nga ito sa iraro may itong ospital. Igo nga yung bomb shelter. Kaya dit mo sa nang isunadali duman. Di ba? Kaya walang kasiguruhan. And then ini po na mga pangyayari, mga tugang na nakiaram na sa Estados Unidos, siyempre iyang pigbabantayan kung anong magiging balos. Di ba? Dati man ora tulong mabalos, paplanuhon man iyan. Asing kikirig-kigo naman sana. Basta ang pahayag nila, sabi kan Iran, dahil kami natatakot sa Estados Unidos. Yan ang matinding pahayag. Dahil kami natatakot sa Estados Unidos. Kaya sa Estados Unidos, yun na po yan, nagpatanid naman mga tugang dyan po sa
ano yan, sa mga nationals ninda na mag-ingat. Although sa ngunyan, padagos pang pagluwas kan man iba-ibang mga reaksyon, kan magkanya-kanya mga leaders, may iba na dahil man nagre-revoke. Yeah? May ibang desa na nagre-revoke. May iba man na talagang vocally nagpahayag na illegal ngayon na ginibo mga tugang ng Estados Unidos. Yung mga arog po ka ng mga sitwasyon sa satuya pong kapalibutan. Alright? Okay, di Papa Mar, malmundo man itong nangyari sa 18 years old na babae sa tabako, adi? Ay, iyo po talaga. Kaya man ka ito? Di ba? Mamundo man talaga itong pangyayari duman sa babae na sabi, ang suspect mo sana so boyfriend. Sabi nagtulokan da sudwa. Siyempre makusog man sa lalaki. Di nagadaan mga tugang subabayi. Sabi nilubong kan lalaki. Pakalis ti parang aldaw na konsensya. Nagtuga. Hanggang sa nakalot mga tugang kasubagong maaga. Ayun na po yan tabi. Kaya murder ang isasangat na kaso duman sa sa suspect. Pero garo may pigadalang pata, paano kung totoo ngayong bados? Di ba? Totoo ngayong bados ito. At ayun, so allegedly, yun ang sabi kan suspect na nag-iwal sinda dahil nga ni duman sa bados. So babayi na 18 years old. Ang kairak man kang mga kabarangay ta. Too young to die ngaya Papa Mar. Yung ani po baga tabi. Iyo baga. Kaya po duman sa mga kahobinesan ta, true love waits. Di ba? True love waits. Huwag mo na mag-practice. At hindi magandang kainat na masisira lang yung buhay ninyo dyan. Alright, okay. Papa Mar, makaluhaon man itong nangyari kasubanggi duman sa kunyan. Ani? Sa para trumpo ani iguno naman si Cardong Trumpo yung man baga ng gadso naging Filipino Got Talent champion 2 million dahil sa trumpo sana. Grabing pagtingos man kayo ng inagihan ni Cardong Trumpo. Yogo mo yung sarong kilo ngayong bagas pagkasya sana sa tulong beses sa sarong aldaw. Di ba? Kaya po tabi adi. Yun nga ang dream ko sana. Makakuha lamang sarong kilong bagas na pwede kong pagkasyahon tulong beses sarong aldaw. Yung gigununan mo. Pero man yan, milyones na sa iya pong ang sa iyang sa iyang premyo. And talagang kunyan, saludo man talaga. Nailing ko sa performance ni Kasubanggi. Yung mong pinatulay Jerome dito to kamsya sa trumpo. Tapos hindi ko lang na trumpo na pinataririk duman sa saya sa ibabaw. Dako na tricks ni pero dako niya pinadalan ko talagang inadalan ko ngayon kimaray. Magayunon man. Magayunon. Ito so sabi nga ni kaya ni magayunon na pangyayari man sa buhay niya. Talagang sa tiyaga mga tugang may nangyayari, wag kayong susuko, Huwag kayong susuko. May doon si Cardong Trumpo. Hisay baga pinsar na dahil sa trumpo maging sikat-sikat sa bilog na Pilipinas, maging sa kinaabahan. Di ba? Doon sa piniling niya man na talento. Talagang yan, inadalan kimaray. Pagkatapos tinawan ning rekonosymento kan mga tao buda kan mga judges. Yan. Alright. Di duman sa mga kababayan ta. Kung ano man yan sa inyong pinagkaabalan, pagbutin yung mga rahay. Pakarayon ta hanggang sa maperfecta. Maabot ang panahon, mga tugang na makukuhanin doon tama. Mga tugang yan sa yan. Sa satuya pong palibot. Construction worker,
nagdidream sana, nangangaturugan sana, gusto niya sana, pangarap niya lang 1 kilong bagas sa kada aldaw. Ayun yung 2 million na kaya napaibi mga tugang si Cardong Trumpo. Ayan, ehemplo yan na sa tiyaga may nilaga. Bago karaw-karaw ang pag-practice kaya nang patulayon mo ang trumpo sa lubid, pagkatapos patarikon mo sa kamot mo na dahil nag-iiro. Dahil nauulog, di ba? Talagang matindi. Papa Mar, matindi pala talaga itong bumbakan USA di. Iyo po baga, kaso ako ba bangit baga ni BP Henry na itong bomba, iulog ito, 20 foot pala nito, 20 feet na bomba, iulog pala nito, dahil man siyang makina, kundi iulog sila, kundi sugabat niya, iyo ang minaagbok luman sa daga, minairaroon hanggang mga tugang mga 200 metros sa kamasabog. Kaya anong nangyari dumampalan mga tugang sa Iran, linginog ki 5.1 magnitude itong lugar na haran ni sa nuclear site, duman sa may pinasabog alis sa daga sa Irarom, duman suminabog. So iyo po yan tabian mga kunyan, mga update mo yan sa tuya pong palibot. Di ba? Kaya po, daban sa mga kababayan, mga tugang, magantabay lang kita kan mga iba pang mga pangyayari. And then, abangan po ang mga masunod pang mga sitwasyon diyan po sa tuya pong palibot. Alright, may mga lugar garo na kikikilat, may mga lugar na nagkikikilat, may mga paguran po ngayon dahil lang po sa bagat. Maglikay po kita tabi. Ano yan? Kung may cellphone, patayin na muna. Sigang kikilat dyan sa may cellphone, patayin yung cellphone nyo. Tangani na ano yan, dahil magkaiguaning problema. May nangyari na kaangka ito dyan po sa barangay San Andres. Diba? Nagsiselfone siya, nagkikilat, linaog, gadan baga. Sinusog mga tugang sa cellphone. Yeah. Kaya pasiguro kita tabi sa mga pangyayari dyan sa palibot. Difícil yan na mga sitwasyon na sabi nga ni kaya ni maimbelto akong grabing kuryente yan. Di ba? Grabing kuryente. Okay, alright. Ano pa to? Ngayon, Papa Mar, saan po pwede makahingi ng mga buto na pwedeng pantanim? Sabi ko baga sa mga kunyan po tabi, sa mga Municipal Agriculture Office, yan po, may ano yan, may mga lugar po na pwede ka mong agadan. And then, magpaturo ka mo kung paano ang tamang pagpatalubo ka yan, anong mga abono ang dapat nitong gamitin dyan, di ba? Pero basta ako, ang rekomendasyon ko sa Indo, dito ko para gamit kaya ng mga tugang na ano yan, na mga synthetic na fertilizer. Kung mga taga-Daragao, mag-agad ka mo dyan sa mga pigigibukan menro na mga basura, na mga hali, mga tugang dyan sa ano yan, sa saod, gigiling po ninda yan, gigibong abono, bigalo ang paning mga chicken dung, ayan di, maganda na po yan, magayon ang klase po yan ng abono. Pwede nyo hagadon sa naman na yan dyan sa mga taga-Daraga. Di ba? Mag-ano sana, mag-igos-igos sana kita. Tangani po na, ano yan, dahil kita mag-igo ng dakulang problema sa satuya pong pagkaon. Food security ka nga. Food security. Duman sa mga kababayan niya to, mga tugang, kay puhan sa naman ngayon na prepararon tambuhay ta. Di ba? Prepararon tambuhay ta. Alright, okay. Papa Mar, saan pwede makabili tuba? Pangyari sa iyo. May nagdadara sa kuya, pero kunyan, medyo maluya garo ang harvest mo niyan. Basta magdara, di isabay ta ka. Basta magdara, nadara pa sa Sabado eh. Kundi pangunsumo ito. Sa masunod naman, pag gumadara naman ito sa kuya, di
magkunyang ka na sana, isabay ta ka na sana, tapos, ano yan, mani makatana ka man kayan. Pasteurized po yan, ha? Hindi yan yung tuba na nakita yung binibenta dyan sa tabi. Yan po yung, pagkatapos anihon, tapos nakwaon naman sa puon, diretso na po tulos yan mga tugang sa, ano yan, sa kalan. Pipakala-kaga na po yan. Pagkatapos paglipot, isalin mga tugang sa laganan, tapos kunyan, pig freeze o kaya pig chichil. Ano? And then talagang natural mga tugang na inumon, dahil man na pighalo na chemical, dahil pighalo ng asukar, dahil pighalo na kung ano pa man. So lamin sa ginibo, pinakalakaga. Puwerte baga, ano, Jerome? Puwerte baga, medyo marirahay ang pagmati ni Papa Mar dahil dyan sa pasteurized tuba. Pasteurized coco sap juice. Di ba? Medyo nagyan-gyanan sa pagmati. Di ba? Diyan po sa mga kababayan natong mga igwa po pinagmamati. Ayan. Mag-try kita kang instead of soft drinks. Di ba? Instead of soda, yan po ang inamon nindo. Natural sana. Hali po yan sa burak, mga tugang kang niyog. Na oral daw mga tugang pigkukuha, piga-harvest. Sinagiging hanap buhay na kan mga kokoteros na magnunyog ta. Diba? Every day. Asang sendang buhay, igwasinda na naharvest na at least 1 liter a day sa kada puon. Di oral daw man po yan may harvest. Diba? And then, pag pinasteurize mo yan, they're selling it mga tugas 25 to 30 pesos ang kada bote. Itong plastic bottle. Di ba? Sabi ko dapat siguro isipan tang ikag-tennis sa butong. Nganing mabawasan ang plastic. Di ba? Kagta sa butong, itong sa bamboo. Di ba? Doon natin ilagay. Tapos yun, inumin natin. Sarap. Di ba? Natural na tamis. At may asim na konti. Mga bago pa tayo. Pag pinahaloy mo yan, mga tugang, ano ba, dahil mo man pinasteurize, tapos pinahaloy mo pa, dahil mo man pinag-freezer o pinag-chill, mahalsum po yan. Pag yan minalsum, mga tugang, yan ang pinaka-dabest na klase mga tugang ning suka, coco vinegar. Di ba? Walang halong chemical, walang asido yan. Di ba? Yung alibis po sa imagine kung paano ang wonders kang naginibukan mal na Diyos sa pruta sa sa puna yung kanyog. Halang kaong bagadi. Tapos nagkakaguning tubig duman sa laog. Hali sa lawas niya. Tapos yun, so pigkukua, mga tugang na kulor puti. Na na sabaw, kung suduga, dugat ang pag-ibuka yan, so rangugan baga, so burak, ikon yan ito, may pigamit sindang espesyal na klase ng kutsilyo dyan, kikarit, pakarita, bibugkusan, pakabugkusan sa saludan ng mga tugang kaitong canister, pang salud ninda, na malinig. Kaya pag-ali duman, makakwaon, itatransfer sa laagan na malinig, tapos diretso na mga tugang sa kalan. Ayun ang proseso. Walang halong chemical, masarap na inumin. Natural lang. Igaya kong barkada na sabi garo nga yan nagray ngayon, sunamati ko ngayang ulsira. Marami talagang talaga sabi nila, tree of life nga pala talaga siya. Magpuon mga tugang sa dahon. Di ba? Sa dahon, sa bunga, sa trunks, pati sa mga gamot niya. Talagang yung papakinabangan mo, mga tugang zero waste na nga ngunyan yan, anyog. Di ba? Kasi, so dahon, nagibo mong sigid. Tapos, nagibo mong panlanob-lanob. Di ba? Pagkatapos, so pala pa, nagibo mong panggatong. Pero ngunyan, pigigiring na po ninda yan. Tanganing magamit mga tugang kasarabay ka mga bunot na pwedeng pantanom, pwedeng gibuo na lubid mga tugang para maproseso. Kadakol, di ba?
Kaya di pagsayangon niyan po na bigay sa atin ng mahal na Diyos. Iproseso ta yan, tanganing maging dagdag na hanap buhay ta mga kabarangay natin sa tuya pong palibot. Pangyari, parang dahil pa nagluluwas sa bulang kristal. So anong magiging kapalaran kang final na kapalaran mo niyang kang kunyan, kang oil prices sa day? Dahil pang naluwas baga. Sa tuya po na bulang kristal. Para bukas po yan 6 o'clock in the morning, mga tugang, mauminto ang presyo ng mga produktong petrolyo. Ang projection is baka umabot ng sobra mga tugang sa piso, I mean sa 5 pesos. Ano yan? Ang magiging papautob kang sa tuya po ng mga kababayan. Diba? Piglalauman na ngaya 5 hanggang 5:30. Pero so ano yan, final, mga tugang day panaluwas. Nahalo yan garo kakikwinta. Hindi ko para atid-atid din. Ano yung mangyari nga digdi nga sa kunyan? Sa nangyayari sa Iraq, Buda sa Iran. Tagaro nga ya mas magugulpi pag-abot kang aldaw. Diba? Ay, dahil na pagsabay yun, sunay man kasabay. Yung tasa na sumunyan, kung isarabay pa nindo sa mga maabot, talagang madilipisilan na ang mga kabarangay ta makahabol kayan, mga tugang sa tuya po na kunyan. Papasada, ang paglawod, di ba? Tangon yan, nagagaramit na ng bangka, mga parasira ta, di ba? Okay, naman po sa mga kabarangay. Ako po, iskada na muna, hindi po sa programa. Salamatan po sa inyong pag-antabay. Thank you for giving me company. Nabangaran po kabilang ng tropa. Ako po si Mardelada yung iba, sabit sana. Habang po masunod ang Bareta alas 12 with Sir Bert Nunez at si Ma'am Gina Ritterly. Doon sa naman po yan. Thank you and bye-bye. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang